lliwiau. Erbyn hyn, does dim amheuaeth fod tymheredd y ddaear yn rwy mewn godi'n sylweddol. Ar ddechrau'r ddant, gwyl mae haul yn godi. Mae cynhesu byd eang yn gallu achosi canlyniadau trachanebus, ac yn ein dant, ceisym cyfleu, blodau'r ddaear yn tyfu'n fawr, lliwgar ac yn ddlws o dan y haul. Trwy gadael ein dant, gwyl prynferthwr lliwiau naturiol Cymru, gwyl mae blodau'n bygiro ac yn blodeuo. Dros amser, mae gwres o haul mor gryf mae'n rwystro'r flodau rhag aros yn ddiw. Mae'r ddaear yn sychu ac mae prinder dŵr yn achosi'r flodau fod heb unrhyw fywyd. Erbyn diwedd y ddant, mae'r haul wedi eill y frwydr, ond mae'n blodau'n gwroi ddim.